Tuhan men kapara akan kesengi ngawan sepi lang ba jengga kitab jing start lalong ke ba hat kendai it cut hat lai I jing pensaja kim semwan hiar halor kinang pap klam da aidak lupa kum da upertat ubating train tidak ada wada ke ba jomhok namar ki kamrunar jengki namar kiba penpau kejing isi dusman ya kinong way. Tuhan men kepala outrai Yesus Kristus. Ni bakai idan kipor ganila bersih ha kikam basniu betikam kibapop. Idan kipor dan kidan kipara breu jengi saudong jengi pramarjan jengi. Ini ha kaji history jung im jung kibri ba fer ngila ban yo I. Ba swa ban don kono kajing penjat yaki kala don lupa kajing maham. Ang ni ka kitab jing start ka ai nuksa ya uperthat. Di lada Ibriu kibale pop Kimpatiau ya kejing kentu ya kejing sneng blay aba usneng lamba ki brio baper aki por barim lamba ki sim lamba ki lengdo lamba ki nang bisa blay la sneng la kentu ya ki brio akin wan pai no ka kejing mane tang ya ublay marwe batang mahu I ublay badai ubatau ek barok papenlang penman ek barok reki beliau kim siam lapatiau kumta kata ka jenglek jong kihi ka penwan hap haki kumba hap kensan pertat ublay ya ubangi siam ka kitab jong kisam lenong ke bandu pupra dekat arpau ong kumne ublay jungi ulang ublay bapen im upelaj yangi na kejing yap balai ublay uai ya kejing maham aki breu waper dan ya ki breu ba ai jing maham ta kejing pang kejing sitom kejing jenjar kejing bomsuk mensim perkumta terter uai kidak waper ban Persu yang bangin kelak ke bamut ban pai syublay ban kongu hukum jemu rakhi hukum jemu an simanta bha ki kam niam bar khoi ki badai ki lenti kumno ban mane yublay lamba jong kan niam amtam lamba jong kan niam ke pakut ya ke ba ujisu pula wan ban seng ban bu alor jong ki breu lamba jong ki apostol dan berkata, larangi pulih ha Bible baru kawai, nyemlap hangno ublay ulang ublay ubapen sitam. Sakawai ya kitab nilak benit pai, saka kitab jong kina tulupa Ezekiel unang kapakat pra. Idikot nadu arhuai terter adu lai puar pensiem ya kajing angut jumblay ba unang pap pun kelak ke bamut yang pulih naga dekat arpulai hato pitarai bangas ngobha banui ba urus ne uyam ukili utrai kendral dalu lay ruem ngadakwa ban yoi ba ukela bamut bat uin ujisuru kabawan wan ban khot ani saka jingkalak bomot takaba blay lopa da unong krat linti ne o forerunner parangi ong ya Yohanes unong pen baptis bat khot ekibriu saka jingkalak bomot ban pen kre ya ka jingwan jong jisu bat ujisu apa ulayalak lo khot lo wer ban kelak bomot pat penget gospel
Tema kata ublay kwa yang bangin yap. Dari bangin im. Kwa yang bangin yap hakapok. Dari bangin im berkat padu kajing im bom juga. Gospel ke kemuliaan senang bersipau. Dekat ke bersipau. Disuang ngelawan papinya kajing im ke papura. Papura apa iyo ya kajing im bom juga happening. Nama kata tu kenika jing pule na kini ki dekat jong ka Bible kin mau yang ni ya kajing jong blay yang ni kajing jong kwa tabluk lin ya barak khoi jing dunai jong nama kata ngin pai seu ba un isne yang ni abangi pendam blay un isne yang ni kumpinaw ni be abala ay jing maham ya ki bahkan sawan ke ke pas niu halor jeng ki be usim lawer ya ibreu barak hoy ba in chong hagi jan berni dwai cha jin it but blai uli i ya kata ka jing kelak bomot jeng ki but ulas sangat nak ya jing rai ban penjat ki juru kalong ya ene ke jing khat kam de tang ya kitu ki brio jong krisnong ba ninibe kate ya kinong ba jong iru ju to kada do jing ikan pai sau trai ai jaka ya ubon syong kada do jong pi ene ra ya trai Jesus Christ